ni ntuku ya kuririkana murimo jwa nyimba, antu ni boritue gwitambia kenda kuthima murimo juju kurio kenda gukandana naju bubu bumbite kwithwa bugirikanwa kiri rugendo ruria rumbite kwithwa rukiarirua aja Meru rutongeretwe ni MCA wa municipality nwe Caleb Mutethia. National government and the county government, tujiulize, what do we need to do to change the narrative? Is it what we eat? Is it what is making cancer a big problem within Meru and even our country? Thatwi twinthe turungame, tutigi kumatuka mono, turie i mukarire jwetu juthithia cancer ithirwa i iguru ria iguru kana imbi ina thina. Nkugwirua mono ni Mheshimiwa Gideon, kwithirwa inya we part and parcel iji, ni kwonania atongeria twinthe tukeja amwe tukaraniria, we can be able to solve this problem. Nontu ugatega Meru nandi turirwa statistics, Meru cancer ni nene, ni iri iguru mono mono, na i njukumu yetu twinthe turi akari ba Meru, kuuma thirikari, kuuma wananchi, kuuma kinya initiative personal ja iji ithithitue nandi ja NARED, nikenda twinthe tukomba kurwa na murimo juu, tumbe kujunyihia kabisa kiri kaunti yetu ya Meru, na mono mono antu arume, nontu rionthe riria twauga antu baumire bategwe, arume itwonaa baikara nyuma mono batikwenda kuumira. Ni nkuromba antu bonthe ibaumire, muntu achekwe, nontu ukomba kumenyeka wina cancer mapema sana, ukomba kwa treated nobue. Lakini ugetereka igeta stage iria itiumbika, then itakuwa mbaya. Na nontu itu demystify mantu ja cancer, kila muntu naumire, na nkiromba support inene, tu support thirikari yetu ya county, nikenda mibango yonthe ya iria benio ya health ikomba kubua, na tumbe gukiria ugima bwetu bwa mwiri. Nandi na mma, ngavana wetu uria mbonete, na deputy governor uria urungamirite youth nandi, ni nkwona betite bwega, na inkwona Meru must be happy. Na thaino tuyite kumaka World Cancer Day, ikingo twira antu umireni kwa wingi, nikingo bumba guscreenwa, is for free. Cionthe aturuthaa fuma, aturuthaa for free. Turanjire safari yetu kuma Meru on Thursday, twathi Laikipia County, twathi Nyeri County, twathi Kirinyaga County, twathi Embu County, twathi Tharaka Nithi County, na twakinya guku utuku tukicekwa na baiskeli. Twakavire 360 kilometers. Kwina ururu, lakini twinonia ururu bubu twe ba associate na ururu bura antu baba cancer bakuthi bakiruthwa chemo.